Jesteś niegrzeczny, chłopcu, tak? Chcę tego! Chodź! Chodź tu, lubimy niegrzecznych chłopców. Chodź do krój, skosztuj, chodź tu. Macie chodź w środku. Chcę niegrzecznych chłopców, chodź już, chodź już. Lubisz niegrzecznych chłopców, w końcu to mówisz, kotku. Pragniesz mnie w środku, dobrze, chodź już do tatusia. Tatuś cię rozrusza, jak będzie musiał, to da ci klapsa. Niepotrzebny aplauz. Jesteś niegrzeczną niunią, takie jak ty to lubią. Robić to często, robić to długo. Mówią, że czasem jesteś ostrą sztuką. Dobrze, ja jestem chłopcem, który lubi jazdy ostre, proste. Noce rozkoszne i ciebie zaplątaną w pościel. Zróbmy to mocniej, ej. Jestem Sebastian, WZR na bitach. Na stricie bandyta czy Y wita. Chwytasz to ta ekipa, kotku. Klikanie grzecznych chłopców. Chodź tu, kotku. Czuję już twój oddech na plecach. Masz w sobie coś, co bardzo mnie podnieca. Chodź! Ja już jestem, czekam. Chodź tu,